Yalah, kalau gue nyok kasih gitu lah. Kalagui ko bakandak lainnya dapet mangasi ginyang dek banyak juo Pak Haji oi. Dek Pak Haji terima pesan di malah sawah indak kali wanjai mamang gua jarang puloy. Kandaknya wanjaya ladapi kagurang agak semalamku biarlah sawah wandak nyoli padua bidik manci saja adek mama coba ladang apa Haji lagi datang doa jahit itu pulau adek manci nawa abana na bedo para dek piang yang lai tanpa di mahkota uyuma oi ka anaya la bule oi Dek bule tolong ladangan ayak laba aci sama lamgo kapan nek saja wan ke sawah pulang padi wa indak ju cerita sawah ke sawah dengan diuan samalam koi sawah awak nanalun sudah na sawah urang takkan pulole asa dapet tarape ikan indak mela di awak nganyi namang gilo sawalie mandala yang meratok bannya di sumayan ayana nindak bailian kandana sama di dandangan bersama dua melamama dajai kalai tiwo kok lai banaya di liaran di bondangan kesawah kanti itu bayi Ternyata wajah ibadah di papanjang kalagu niko 150.000 seketik pesan kebakai kah malakin kah ndak janli yo sawah tu kah tinggahlah eka desiko dijadikan sumayan sawah itu tu kah baik itu mana pasal sabana koh ya lanjut ternyata wajah ibadah jan banyenye juari ka pagi kawan papasan denai sama langko sawanan cie itu indak sampai kini menjadi-jadi naniko labakandaan pulo papasan dena sakete dang adeuan samalam koy di masa waran sungai patenda kalie de pamatang sawalah turun tuanyone andai boleh agak pangicu biarlah cengok lagu dia pematang nak nyeruntu ada awang amangku anaman canduai dan adek mama sungguh-sungguh bapan tundenai malam kini
Ija nama rintang de mamangku anam baru indak taelo lai ma. Op, seketik pesan kebakiannya penitia. Di lagu sawah liek ko 150 tambah 102 setengah semua komedian kok kamimpi tentu 300 ya. Abis itu leda 250 sama kada lagu sawah liek ko sudah kok kamimpi 300 ya. Lanjut. Babagai-bagai bunyi pantun deuan tolong nangakan batamu awak sekali-kali. Kok indak pandai wan bataut dek dasan tolong ajakan pulang padinya tahun kini. Ay biarlah kami berdendang bagurau malam kini. Di malam padi nyoka pulang atau pangku nak elok lagi. Akan dua. Dia giasa do baka anda sudah ikut tolong sorangan. Oi mancal liak sawah lalu nak melonjak bani di sungayan. Ya, seketik pesan kebagai tamu undang kami dari Serang, tando hati lenak berubah, tando kelenak beragi. Semua di sekolah kita dua, boleh nak lama gurau kita apa lagi ni. Sekali lagi untuk tamu undang kami yang dari Serang, tando hati lenak berubah, tando kelenak beragi. Semua di sekolah kita dua, boleh nak lama gurau kita apa lagi ni ya. Lanjut, pesan darinya, penitia apa nak lagi ni kau. Caliak dek dasan nama baju si ratu bakilek-kilek banakan niangnya. Ada eka kok leka tuju ambil inyo kantina lamu. Sajak tadinya mereka keluar masuk saja ke rajonyo. Di mayu awak dak kadamam sa godang iku semalam ku. Makan duang Caliak deuan non itu sabana gadang kecek kareson. Kok jadi awak jenan itu tanya apa kadang katuan oi. Batana tanang ladi dua ada kanjai dan malamku kok langsung niya ijo nangga buat mungkin basipu juga jebu makan buang apa tu kamarudin apa tunjuk-tunjuk baik itu bana kecil ikaku. Orang nalamu ndak namu rujuk lebih ni orang kaden eloi. Akan Kabaelo bini orang nak bagolek tenju di kapal lo. Asalnya sampai ni abang baparang lati yang namu ayuku. Mungkin si bule, mungkin lita kotaknya kosong hari caliaknya. Ayam di balik katarana de apa musang bampai pulau. Udah iyo semantu lapak musang ba itu tampak di mato ambo. Bakecen udah di apa musang tentu eka pulau indua nyoy. Akan bagawi-gawi bibia udah mangko jan bijak juga.
Pacara banyak natakan basu takut laki la balik pulau kan yang sirah depan sapi di bawahnya. Ay macam lihat gomba abu udah tekan aja dorang dalam moy. Akan moy. Membawa pancas na baju sirah itu saja cekarajonyo sajak cako. Macam lihat sibak rapui udah sabantuak sibak kulambu lamo. Si bulenyo lalita lati boku sama lamko. Ay kulapu ala basibak sayang dekat suat cabi pulo. Yalah 80 kelagunya kasawali bulian dan apa yang peragak kita omol lagi ni